Toi kiyólla guccá edde engori, ar ziín niki añára normal English edde adverb or mazé hudún añára word, sentence ore son gorí de, hás gorí life or mazé ehón time mazé ezzone ezzone beca beci adverb, better English loiyóre, adverb English loiyóre beci ki goré, estemal gorí. Hétolla bóli adverb English in saiton hoddúr óile hás gorí añár page ore follow goijjum ar share goijjum no. Okay, añára sain dile hokkán sai, añí direct serial by serial tulim incállah. Okay, sain dile. Añáttu zodi beci búk lage hoilé kengori hoiyum? I am very hungry. I am very hungry. Añáttu beci búk lage. Híyan zodi hoilé adverb or mazé I am starving. I am starving. Añáttu beci búk lage. Arekkán sai, I am very happy. Añí beci kúci. I am very happy. Añí beci kúci. I am over the moon. I am over the moon. Añí beci ki óiyi? Kúci óiyi. I am over the moon. Añí beci kúci óiyi. Over the moon. Okay, next one. Number 3 ma tin sai. I am very tired. Añí beci tired ói giyói. Añí beci ki óiyi? Óran ói giyói. Tóile híyan hoi fariba, I am exhausted. I am exhausted. Añí beci ki ói giyói? Óran ói giyói. EXHAUSTED, exhausted mani óilde zehón maincé uggúa óran ói zagói no. Ar sair lombor sai, I am very good. Añí beci bála. Beci bála no hoiyóre adverb or mazé estemal goillé better English or mazé I am excellent. I am excellent. Añí beci bála. Okay, fañs lombor mazé sai. Tui kiyólla beci guccá de? Why are you so angry? Why are you so angry? Tui kiyólla engori beci guccá de? Beci guccá de híyanolla bóli ar sentence motabe sónle, why are you so pissed off? Piss, PISSED, PISSED, piss, OFF, off, piss off. Why are you so pissed off? Tui kiyólla hoóde eto beci ki hoóde guccá hoóde keno? Hás gorí inore life or mazé son gorí fariba, ar video ore share goijjó ne, faille ham kam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thanks for watching. See you next video.